Ambaralle urang dipayo kumbu orang baralle jomara pulai bakura rabab josi jobang ulah de pandai tukang sapu loyang sarupo jo ame urai Allah dipakai mangkomangula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palupuah batang malapari puciuk manimpo kajumbai dibawa na orang kabatipuah. Sungguh pun ambo tagak badiri bukanlah orang cadiak pandai ujudnya duduk nan basimpuah. Kasambun kasabiludu batanti bajai tapi baturap jobanang sirah Allah tampai di sandaran. Minta maaf lah ambo kapangulunan selirik duduk di tapi saedaran aduk ke tengah jo sambah sajo dimuliakan. Pisau sirawi ulu sonsang saruangnya tarikh kayu jati ulunya pangka kayu kame diambil para cik buah. Takui ganta ambo membilang pangulu banyak nan sati tuangku banyak nan kirame ranggadang banyak nan batuah. Bukannya ambo cadiak pandai ataupun ceceh karena gen yang tagah dek patuah kanan tuo suruh tak dapat ambo ilakkan. Mulonyo jalo diserakkan karena ikulari nan bapalun mulonyo kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Mangko meminta ampun lah ambo daripada pambilangan pangulu malin manti jodoh balang di ateh kampe jinih martabat nan mempunyai kebasaran di dalam kampuang jonagari. Kemudian daripada itu mako menyanjuang memohonkan sambahlah ambo kabake silang nambah pangka karajo nan bapokok sialah orang nan matok mahatun kakok karajo di rumah tanggonangko ialah orang cakupan biopari menyurek di ateh pintu mengarang di tapak tangan malompek nak basi tumpu mencancang nak balandasan kajire tabang ramo-ramo inggok mencakam lidi saga tadabu lalu ke tengah kete indak disabui namo gadang indak disabui gala sambah jatuh ke tengah-tengah Kasutan Mandaro tibonyo sambah. Sakali ambo maimbau sapatah rundiang lalu, walau sultan surang nan diadang imbau batin di adat kasadonyo. Pangana batin kanan rape ujuknya sambah kanan banyak, saujuk sambah jusimpuah. Sabare bungkanan piawai naracu luruh main daun, indak basibak jo basisih bukan bainggo jo babate. Apalah nan kambo pasambahan? Si jorong mengali lambah memakai baju biludu gandum kok tadorong ambo menyambah sagali gawa baribu ampun. Dikirai-kirai di kakak di kampo dari pangkanyo dicurai-curai di papa dibaco si tambolamu. Dari mano titiak palito di baliak teluang nan batali dari mano asa ninik moyang kito dari puncak gunung Marapi. Turun kalang gundi nan baselo membuat koto jonagari. Di tapi lawi maso itu di sinan ombak nan badabuah. Di sinan sirangkak nan badang kiang di sinan buayo putih dagu. Dek untuanglah babagi dek nasib badan bacarai. Dibangunlah taratak jo dusun dibuik koto jo nagari. Dia tuang luak jo lareh. Luaknyo tigo larehnya duo. Adapun luhak nan tigo pertama luhak tanah data kedua luhak agam ketiga luhak 50. Manola lareh nan duo. Pertama lareh koto piliang pegangan datuk kata mangguangan, kedua lareh bodi caniago pegangan datuk perpatih nan sabatang. Mencampak sambi kaulu kanai 8 tahun nan jojalo, luhak bari bapangulu rantau bari barajo. Anggari bakarek kuku dikarek pisau sirawi elok parawi batuang tuo, tuonyo elok kalantai. Nagari bampe suku dalam suku babuah parui kampuang nan batuo rumah nan bantuangan nai. Urang gadang mahanyui banang dikumpa mangko dilipek lalu dipatigo kok dirantang namuhnyo panjang elok dikumpa anaknyo singkek sakiro kapaguno. Ujuk sambah buah rundiangannya to talawak ka ukuran tabayang barih jobalabe bana ba andai kato bida. Dek curiah bariang dahulu de andai pusako lamo jiko basiang dinan tumbuh jiko menimbang dinanado tumbuh sekarang iko kini. Ramo-ramo sikumbang jati kati endah pulang bakudo patah tumbuh hilang baganti pusako lamo baitu juo. Biriak-biriak tabang kasama dari sama ke halaman patah sayok tabang baranti tasuo di tanah batu. Dari niniak turun ke mama, dari mama ke kamanakan patah tumbuh hilang baganti pusako dibawa denan mudo.
Adik pulai bapangke naik manunggakan rueh jo buku. Manusia bapangke turun meninggalkan adik jo pusako. Tantangan wajah sarupo iko. La boleh air adik pembuluh, la boleh kato dek mau pakai, boleh la boleh digolongkan, pipi la boleh dilayangkan. Limbago samo dituang, tanduk samo ditanam, darah sudah bekampungan, daging samo dilapah. Manuri adik nan bapakai. Kok kete iyo banamo sianu, kini bagala sianu. Tantangan limbago nan ba itu, dek kete banamo sianu, kini bagala sianu. Yo nak samo sahamparan samo sahilian jo samudia. Utang nan kama bayar pi utang nan kama narimokan. Usui nan kama nyalasai karuh nan kama pajania. Nak baimbon dipakan nan rami dilewakan dilabuh nan golong kepada orang di nagari. Marabah sadundun dengan balam sikok barulang pai mandi. Sambah sadundun dengan salam kato diharap dibunisi. Kalalawa di pulau rimbang anak rusuh mati tadabih didabih anak rantau sungingi. Kok gawa mohon ditimbang kok doso ampun nalabih jo salam ambo akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.